Kedamtang KAAC along Congress rat chari asong kechari bom ahut rat Jengkha pen Dongkamukam adak along kedo Telehor along isi rat atum kacheleng joikeji aphan pura RCC adolong kimrang ponlo. Bangso adolong kekim kepangcheng thek ponlongsi Telehor arat pen danglok bangso adak kacheleng arat atum anta aning karong chipiringtilo. Bonta bangso adolong kekim kepangcheng arni pen non an ningkan 14 plengdet aphi anta kekim kerang kepatangtedet ajok rat atum kacheleng kesung thektik adim asonsi nangmandetlo. Bangso adolong kasemar kepatangtedet ajok Vosik niphai 26 arni arve kejang kethepik apor ahut dolong along lang kethe pen ajok kasemar bom adolong arep pen gari kapacheleng aphan kasemar atovar anta lang kanglum-et ajok rat atum kacheleng athai amatsi avedetlo. Anchot kalisi lo kecharli klimsomar atum aphan school kachethondunji aphan anta tovar avedetlo. Bonta school a-osomar atum abangke kedunvek nangji apot sai chokche pen somar api apo atum amethang asomar chibupon kraisi ketangte adolong angsong arlusi school an kachethon chevandun nanglo. Lang-iktha bangso visual ko-an ingchin mate rot somprek angbong sitame methang asomar toklang ahin thekvek nangji pura karlu pen sitame bor-ipon nangkoklo. Bangso visual ketheklong pen ning duk meme, ingjinso meme ansi thekpon longlo. Bangso ningkan 14 pen kepatangpon thekthe adolong puthot KAAC CEM Ronghang ahin pen rat kedam kevang atum pen danglok lo kecharli klimsomar atum aphan mathaponra patangpipon asonte rat atum lapen bangso atovar kacheleng arat atum an sitame ale longponji. News report, KTV News.